Kaja Varena sākakā kala semkhami shimphung khalei keinung chiwui vang ana honchinga. Hebrewnao kapi kasang 11 tuicha 10. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Yaruina ngapon thuihaira kasā Ukhrul Police Station wui khutlai kachunga samphanghaira. BNSS Section 163 wui restrictions relax sāmihaira. Sorkarna recognize makasā khaungbingli sorkarwui benefits mamimara da Chief Minister N Biren Singh na hānghaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Inji Shankhui ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Law and order mathāsang kahaiwui vang, Ukhrulli BNSS Section 163 wui restrictions haikasā relax sāmihaira. Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2024, BNSS Section 163 wui azingli, kachichāwui shimpamwui eina kashokli restrictions kapar tarik 2 thangwui eina haida khaleina. District Authority na chishat khami athishurda aja tarik 9wui eina thuida Mini Secretariat to BNB Viewland li restrictions kahai chi ngathor pung 6 eina thuida ngazin pung 5 eina tangda relax sāmihaira. Relaxation alungli authority wui khamayā mazangla yarui kakazip, sit-in protest kala rally hikathā masāpaimara. Kankhana services, health, electricity, CAF and PD, PHED, telecom, banking kala financial institutions, ATM cash kachipui, petrol pumps, worshim, press eina electronic media, karot, airport hikathāwui vang ungvā kasā mayāra. Lākhavak, Ukhrul Hunphun leihali yaruiwui safety wui vang ngazin pung 7wui thili mazat khavai hānghaira. Kakhanang kakazā kala emergency services maningla khipākha zatung zatvā masāphaphapaimara da Hunphun Village Authority na vaokhamathin shoka. Chimang maningla ngashun ngahai Hungpungnaoli hapkakhanho masāpaimara kajila Hunphun Village Authority na hānghaira. Ngashun ngahaiva Ukhrul Hunphun leihali lairik katamnao, office kakā, leikhalon kala kachichāwui ot sākazat alungli Hungpungnao khipālikha hapkakhanho kala sheikakhut masāpailākmara da Hunphunna vaokhamathin chānpao chili hāngsanga. Vaomathin kahai hili mahengsangla zatphapha, sāphapha kaji leisāakha, kala kashi shoklala kachichāwui tākhanar kala kashimān ngasāra da hāngmathinhaira. Sorkarna machut makhami khaungbingli sorkarwui benefits mamimara da Chief Minister N Biren Singh na hānghaira. Sorkarna yaruiwui vang phākhavai khami angarān angayei, Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme, power, water supply hikathā hi recognize makasā khaungli mamimara kaji aya CM Biren na 78 Wildlife Week celebration khamayon kupkasang kazipli hānga. Kazip chi City Convention Centre Imphal li Forest Department na makhok khamina. Masowa sāda Chief Minister na kahāng, politicians kala officials bingna ningkathar eina apambingwui thotrin chāntharzā eina theiphalungra. Aruihon tuishot khalei hi rida thuikahai atamli yonkahaiwui vangna da Biren na hāngsanga. Government officers saikora matailāk eina Revenue and Forest Departments li kazangbingna nation la state wui vang ningkathar eina ot ngarutkhui khavai Biren na kasatsanga. Constitution wui azingli kala the Manipur Land Revenue and Land Reforms Act, Forest Act hikathāli shurda ot sākhavai kasatsanga. Manipur sorkarna wildlife, kharar ngahong, water bodies hikathā hi khavangkhui khavai sāda lei kaji hāngda, Manipur li wildlife sanctuary maningakha wildlife wui vang dedicated area haikhami darkar sāya kaji CM na hānga. Maram hi yangsang khavai PCCF li kaso haira ji. Wildlife khavangkhui khavai sāda sā, vānao khareng, kakham, pheikar khuida khaleiwui vang, N Biren Singh na Ukhrul District wui mibingli mayākhangai phongshoka. Sāyur vāyur khareng hi khalattana phaningkhuida khamkhavai kala shairong, airgun hikathā hi hamsang khavai campaign zatkha phāra kajila hāngsanga. Ram sāyur vāyur khareng hi khamkhavai Manipur sorkarna masāngla shaikhavai seichang kakei haophok haora kajila CM Biren na hānga. Wildlife conservation li sharuk khuikhamiwui vang, Tangkhul Naga Awunga Long, TNAL wui President Tennyson Kashungli sorkarna mayākhangai appreciation certificate mihaira. Sāham khavang kakhui pheikar khuida sāham rengkashai la lei kasā kakhamli TNAL na thānda ot ngarut khuikhamiwui vang sorkarna mayākhangai chitheihaira. TNAL na thānda Tangkhul khaung 216 kadana Assembly li sāham masāthatshai khavai tuitak kakhuili sorkarna mayākhangai chitheida award khamina. Machut chi achahon tarik 5 thang Uttarakhand Dehradun District wui Chandrabani li khalei Wildlife Institute of India li National Award mi, kala aya City Convention Centre Imphal li State Award samkaphangna. Sāham hi okathuiwui sāyur ngachaili mikumona leisā kakhui marmeithui kaji mammals akhana. Wildlife Conservation Network wui Pangolin Crisis Fund, CPF na katom khami alungli TNAL na Wildlife Trust of India, WTI li ngashikda project chi achā kachāng Phei tarik 22 li TNAL office li resolution chi shoisāngaroka. TNAL President Tennyson na kahāng, pangolin trafficking kasāli 1972 Wildlife Protection Act hi pānhaida khaleina. Kala Act chiwui First Schedule hina okathuiwui penalty wui ngachaili chuimeithui kaji penalty akhana da hānga. Ithumna theipai, Wildlife Protection Act 1972 hina India wui wonshivar shiri shira ngākmida, India wui environmental kala ecological security li katom khami ain ngasāya. Ukhrul Police Station wui eina khutlai ngapon thuihaira kasā recover sākhui mamanda ara khutlai akhamang shimānda lei. Ukhrul wui SP M Karthik, Additional SP Ringthing Hongchui kala SDPO Hobson Chiphang athumna thānda khutlaibing chi recover sākhavai ngashun ngayā sakchangda ot sārāda khaleina chi. Yaruina ngapon thuihaira kasā khutlai chiwui 80% tarik 4 thang hanmi, chiwui thili achahon thang khutlai khani phākhui, kala ayala akha phākhuihaira. Ukhrul Police Station wui team, OC Inspector Marchang W na thānda aya AK-47 rifle akha phākhuihaira. Chithāda sāda khuithuihaira kasā khutlai magawui ngachaili 19 police wui pāngli ungzanghaira. Naomei 9 mm pistol akha shimānda lei. Police na search operation sāda lei, kala hāngda khalei khutlai singda khaleiya china misangkhavai police na pohaira. Manipur Congress kathāna Meghachandra Singh li ED na summon sāhaira. Money laundering case li ngasunda Manipur Pradesh Congress Committee President K Meghachandra Singh li Enforcement Directorate, ED na achahon tarik 3 thang rākhavai New Delhi li summon sāya. Kha Meghachandra na mavāthuwa. Ali summon kasā pao hida samphanghaowa da mavāmana. Maram hi Prevention of Money Laundering Act 2002, PMLA wui azingli hoda khaleina. Kha horzak kahai khiwui vangla khala mahāngmana. ED na kaho maramli Meghachandra na phap makatā phongshokda ava minister la maning, ruling li kazangla maninglaga khiwui vang summon letter khami khala matheimana kaji hāngda ED na kaho chili Meghachandra na khangahān sāi. Meghachandra Singh li ED na summon kasā chili Senior Congress kathāna Jairam Ramesh na mamayākhangai phongshoka. Meghachandra na BJP sorkarli khayatwui vang political athut kakhui kasāna da Ramesh na hānga. Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah kala Manipur Chief Minister N Biren Singh li State Congress kathāna china phongshar yathaokada ED summon chi Meghachandra li khak mashok ngasak khavai kasāna da Congress kathāna Ramesh na machansanga. Zingshatna khuikharā tara kaphong ngalei khamin wunshimui lungli Meghalaya Garo Hills li mi kathi mashing 17 kāhaira. North Garo Hills li naoshinao khani septic tank kothai kasāli tāzangda thihaira. Aniwui kathi ngun aya samphanga. Pao athishurda mi kathi chi East Garo Hills li kathum, West Garo Hills li phangā, South Garo Hills li shini, North Garo Hills li khanina. Kala tarik 4 thang Hathisia Songma Village, South Garo Hills li ngalei khaminli shimkhur akhawui mi shini thikahaili kazang akhawui angun aya samphanga ji. Education Minister Rakkam A Sangma, MLA Sengjim N Sangma kala MLA Gardush Marak na ngalei khamin pam chili vāyanghaira. Report athishurda tara kaphong kala kazing khamar hina Garo Hills li khalei Khaung 54wui ramnao 4954 kadali sāzada lei. National Disaster Response Force, NDRF kala State Disaster Response Force, SDRF na search rescue operations zatda lei. SSC Centre wui vang Kuki Students Organization na pli thākasangli Manipur sorkar eina SSC wui ngahānkakā karotna pohaira. Delhi High Court na Manipur Government kala Staff Selection Commission, SSC li chichi khami shokda Kuki Students Organization na pli thākasang maramli ani khanishiwui ngahānkakā misang khavai hānghaira. Churachandpur li SSC exams wui centre haimi khavai Kuki Students Organization na Delhi High Court li pli thāsanga. Zatda khalei academic year kala zatvākida khalei atamwui vangla SSC exam centre chi Churachandpur li leingasak khavai Staff Selection Commission, SSC kala Manipur sorkarna darkar kasā ngarānmi khavai KSO na Delhi High Court wui chichi khami poya. Chief Justice Manmohan na thānda Justice Tushar Rao Gedela na yangsang khami case chi rākhara tarik 16 thang khuikara da leiya. Manipur wui calendar li Kuki Rising Day sangkhamiwui vang Kangleipak Kanba Lup KKL members na protest sāhaira. Directorate of Information and Public Relations, DIPR office mangāli protest sāda athumna official calendar copy thotda chitheihaira. Calendar chili October 11 tarik 17 thang Kuki Rising Day sangmilaga traditional festival Mera Wayungba masangthuwa da maringkaphā khaleina. KKL office officials na makhamayā phongshokda DIPR na Meiteinaobingwui khamataiya zimiksho mamachut khamina da hāngsanga. Dhiraj Hamom, KKL wui media coordinator na kahāng, Manipur wui ngashan la Thotrinchānli Kuki Rising Day da mangavāmana. Zimiksho chi state issued calendar li khiwui vang kasang khala da Dhiraj na khangahān sai. Chili DIPR na ngahānkāda Kuki Rising Day da calendar li kasang chi official gazette notification athishurda shokkhamina da hānga. Ukhrul Forest Division na Jessami Village li ngashikda 78 Wildlife Week mayonhaira. Wildlife Conservation Through Coexistence kaji tuikui azingli mikumo eina wildlife okthui khangarumwui darkar kasā maramli hāngchitheida khangachā timlonli leiran sāyur vāyur thingnā rahā khavangkhui khavai kasat haira. Wildlife Week khamayon tarik 2 thang Jessami khali Ranger Officer CO Kapaina thānda rally zathaira. Rally chili worshim kala institutions wui mi 95 shikhana sharuk khuida Jessami Village Council Office wui eina thuida Jessami Higher Secondary School ngareophung vāshunga. Rally chi matailak eina wildlife mashimān ngasak khavai, eco-friendly kharing kharak shur khavai kala Jessamiwui shanglak kahai natural heritage khavangkhui khavai yaruili kakasat pheikar ngasaiya. Chili katomda Forest Department officials, Police Department personnel, Jessami Students Union wui executive members kala worshim ngatateidawui katamnaobing eina jishutmebing vāzanga. Jessami khana 2022 kumwui eina thuida eco tourism la battlefield tourism lungsanlak eina promote sārā haira. Traditional sustainability kala mikumona khangachā timlonli ngasunda kazatli pheisinda campaign chiwui eina ram chili yaothui kharā mi 200 kāhaira da hānga. Manipur wui senior paomi Satyajit Usham mawon sākahaili Ukhrul District Working Journalist Association, UDJWA na kakhanang phongshokda condolence chānpao mihaira. The People's Chronicle wui senior sub-editor Satyajit tarik 6 thang okathuiwui eina kānthui kahaina. Satyajit hi lungsanlak kahai journalist sāsāya. Ana publications ngatateida Matamgi Yakairol, The Sangai Express, Huiyen Lanpao kala The People's Chronicle li ot ngarut khuimida Manipur wui journalistic community li kaponga impact khuirāmiya. Ana 2013 kum Best Editor Award samphanga kaji hāngda UDJWA na Satyajit li khayākashi phongshoka. Satyajit na nothāda zatkahai pareiva naomayara khanili UDJWA na kakhanang sikafa atamli khangarum phongshoka. Mawon sākahaiya journalist Satyajit Ushamli All Manipur Working Journalist Union, AMWJU nala floral tribute mihaira. AMWJU eina Editors Guild Manipur, EGM na Thangjing Hall Manipur Press Club li condolence kazip khuikāda kānthui kahaiya manglā chili khayākashi Minute 2 chingri kahai atam mayonna. Latluida ajawui khamataiya paobing. Yaruina ngapon thuihaira kasā Ukhrul Police Station wui khutlai kachunga samphang haira. BNSS Section 163 wui restrictions relax sāmi haira. Sorkarna recognize makasā khaungbingli sorkarwui benefits mamimara da Chief Minister N Biren Singh na hānghaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.